Dragi telespectatori, astăzi este un moment deosebit. Ca iște tu. Și cine ar putea prelua puterea? Sovražnik sem Zeusov in drugih bogov njegovega dvora. Bogovom kradi, zemljanom daje. Ott gyűlölöm saját találmányom. Nebunia asta ta e boală grea. Naj vrže vame strelo dvorezno. V dekliško sobo so prihajali prividi k meni. Osuutatéve meg hozzád én eljövök én is, Prométeusz, mert gyorsan nekem is fáj. Ca un medic prost care s-a îmbolnăvit. Borzalom látni is azt, mit elszenvedett Io! Nem találok szavakat. Nekoč bo Zeus še prosil in iskal zveze in prijateljstva z menoj. Oj, oj. Smrt bi me odrešila trpljenja.